Hello, ticket na tai mo. Aboi kit na tam kati chu. Gai ka sam na. As ka dem. Ka sam ajan sit sit to. Ka sam hi alhom alhom na, guys. Mam pet jeng, jang pet jeng ahi vanga na, ka sem lou ahi na. Hoitah in mi ho bangin shampoo ho, hair oil na tah tah ho nu in ka ting na hoi le. Mam pet jeng, jang pet jeng ti chu. Heta ka mo koi koi vanga ve tang, ka ga su ko na, ka ga akai jong le, jang jeng na. Ka sam hi jang pet jeng, mam pet jeng chu. Ka sam hi. Hiche hi lip kan bol ahi na. Lip kan bol na jeh chu, hiche ka sam hi ka sem a banga chu pasal in i sei khat chu bol ding na. Ka sei nom pen jong khat ahi na, guys. Hung lut vo, hung lut vo, kihoulim u te. Koi tabang jan sotna hahna lai ho na, kei jong ka mut aso thim tan vanga chu. Chomkhat ka touna lai na, lai ka touna pang hi, ka bed ka lupna hi, ka lup ding, charging ka suhto ding na, ipi ham ka ngai a ka mut ding jeng e na. Mo a, jan hahsot tah tah kitam tah jeh a chu na, online khang hi a chu. Che ka che la ka tou a, ka table a. Ipi dai jo kisei de. Ka don talou, lou thei packet khat toh. 10 rupees ti ding ham. Boil water na, mineral water thei na. Tui thei le lou thei ka tun a, phone ka tun a, lip ka kan bol le bol na, table a normal tah na, guys. Lip, ipi dia lip kan bol ham na, guys. Hiche ka sam hi, guys. Tuni ka sei banga, pasal ka sei banga na, kei hi na mong mong chu, tua Joel, Phulvava Lungleng sapa Joel in, he Joel in sei banga ka kom a. Pasal in mi sei ho, mi bol ho, mi toh, mi chena ho bou sei lou ding. Ei toh, ei tham, ei chena ho, i bol doh ho, i bol a phachu mi ti ho bou bol in ti ding, ti banga ho, kei jong ka chepi e na. Kei hi na chu. Chujongle ka sei nom chu, numei hihen, pasal hihen, kihisah, kimitsah, kiti ho hi na, kei hi na hi poi na, kei chu nei datmo diu hin, Haokip hi a phaltu e, ahilou le, ti kha ti ei muda jong um nante, ahivanga chu, tahmel tah a ka kom a, ei kiloipi hon vang na, ei hetchen ahi, ka mi hina hi, mi pha, mi kineosah, sei jouse nom jeng da lou ti tabang mi ka hin ahivanga, mi phatah, mi houlim tuitah, na, mi houlim du, ahilou a le thudu na, mi thudu khat ka hin ahivanga, tah chapa khat hina dol a chu, ipi dia ki im dam, kiti jeng le Haokip thisan a peng khat ka hina jal a chu, henge lung, ka lung jong achom in, chujongle ka lung jong achom in, ka lung jong atheng in, ka chunga phamo ho dingin jong phatmo ka bol mo pon, ka chunga pha ho dinga chu ka phat na ka phat geu kit na tabang mi chu ka hin. Ajeh chu leiset hin a i umnau hi, leiset hin, vannoi leiset hin, kiletsah, kihamhoi thosah na ding imacha um poi na, guys. Free and good. Nang thu ahi, ahivanga lhagao langa i sei a le, Pathen toh nang kikah ahi na, ima vang, Jehovah vang chu ka sei ngam poi na. Lhagao langa na hat le, Pathen toh nangni kikah relationship hoi ding, na thi nung teng le, na chan ding, na vo, na hoi ding. Na, tahsa lampanga chu hile vang chun, nang choi che, ahi chu mi hinkho khat chu ka sei sei a, ka bol bol a, ajui jou lou a, ajui deh lou a, ahile, i ka lo dam na. Kei jong ka chamkim poi, mi jong chamkim poi na. Ahivanga, ahithei chana chu mi jong kei jong, henge, phamo ang ka ting chamkim mo, chamkim hi jong lang na. Pathen Pakai Jesu Pathen cross a kikhenbeh pa, eihung lhatdoh pa Pathen, Pakai Jesu vang khu ken ka Pathen a, ka kisan a, ka tahsan ahi na. Pathen a, American te dan a khu, Pathen jong ka tahsan, ka suhkhel jong um, ka lung ahan jong le, thil phalou ka bol jong le, ipi ka bol jong le, Pathen min a na, che dan khat chu American te style khu. Gal abol u, gal akap u, taona man uva gal akap jeng u na, thi jeng uva. Ajeh chu gal kap ding, gal von a um kahi, leiset hi nalai jin, ahivangin ka Pathen aum e, ka tahsan chu ti uva. Gal kap kahin, sepai kahin, Pathen, gal ka kap lou thei poi, gal kap kahin, ka thi jongle nang koma kahung lhun ding ti uva min gal kap min American te khun. Ahi chu ka seina chu ka mo sei sei pon, American te gal bol lai story khat na, kisei khat kana vetdoh kha ahi. Ahi chu a film a tho. Mi khat hin, hung kitol ba ambush na bol gal kap kikap to uva kol khat hin nai ta na. Kol kap kikap to uva gari khat jong hi alhai lha di phat na hi ambush bol phat uva hi. Taona kiman a gal kap hi na. Hichea chu eihon jong Chin Kuki Mizo te mong mong hin adang dang gam jong chu henge khangtou nante bol thei nante vang ahi. American te style lampang hi ha lou hi na. Theng tah in sei lang. Henge mi bangin education lekha them hi lang. Ichan ham ka seidoh ding, ichan ham boldoh ka nei ding tai na, society hin lang ipi lampang jong le. Ati dinga chu, i sopi, i sanggam, abol thei, aching athem, um nante, le, ga sei jeng dingin aneo pen in, ka pa ahin, ka pa neo ahin na, ka pa neo te ahin, henge akham beh min lekha athem uvin, teacher jong pang soh kei uvin na, lekha jong he soh kei uve, ti ta te. Ahinla, ahim him a hi, kei ka pa insunga na, kei ka pa le ka nu cha a dinga insung genthei kahi jeh uvin, lekha jong hi dei bangin jong school pha jong kana ha kai jou pon, education lang jong kana san lou jeh a, lekha lang hi ka lhahsap jeh thu bou ahin na, ahivang Pathen jal in pao lampang na, gam va hat, gam jong ka ha chon in, pao jong ka ha het in, chimon jong ka nei pon, masang ka sei ta na, America ka ti, Dimapur le Silchar kikah ka che got le, mi chapang chakhat kihi nalai chu. Chulai a chu kum 14, 13 ham kahi ding a. Ka pa neo in khatvei hung thah chu ka melchih a, iti sei ding ham, inkote khat in a ihung thah a na, akile kit jeng ding jong chu, boi kana sa ahi na, chapang kahi vang a chu. Ipi mihem kiham chi a, toh toh tah toh koma, henge, ipu ipa custom dungjui in Satkholen Haokip eisah jong leu, Simon Haokip chu, eimi loi le pai ahilou a le, mi het khat ahilou a le, nungah ahilou, kon khat ahilou le, jat dang nam dang na, Tripura mi, Mizo mi, Karbi kahepoi, Yakol kahepoi na, South India mi kahepoi, Simon Haokip min eihe jong leu. Na, umna khat chu kati, chu chu nickname, eiho in nickname, Pakai Jesu seijui ho, min ho, ikisah u ahitai na, American te nickname ho, min ho, sap te min ho, iput u ahitai na. Ala chu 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 mi tai. Kei hin mong mong hi ipi gam tilou le toh toh tah toh koma ka WhatsApp ma khu, henge, ka Facebook hin, ka YouTube channel hin na, ka account in, bon jouse Simon Haokip min ka koi nai. Ahivang a WhatsApp name a khu, ka le, mi kidang pa Haokip ti a ka koi ji na, ajeh chu, kei le kei jong kidang ka kisah ahi na. Itobang mi kahi ham jong kihe thei lou ahi. Bol lou te ka nei lou, sei lou te ka nei lou, tham lou te ka nei lou, che louna te ka nei lou na. Pao jong, jang ham lou, ka kiti le. Ka neo lai a hi Silchar hi kiho jing chu. Jiribam ilut le Silchar kiho, Mizoram che le Silchar kiho na. Ya ka tot ji a Silchar vang chu, mit sing jong lang Silchar chu. Mit sing jong lang Silchar na na chu ka lhat thei de kan ti ji. Ti lou le Silchar la khat vei, Silchar kihou pa jing hen Jiribam ka che le. Rickshaw a ka tou a hile, i khat lang kho parking ho ka jot got na. A lungthim ka vet na. Ama mi Pu Kakai Kipgen in Bengali lungthim ham, Sial lungthim ham ati khu na. Bengali lungthim chalak dan chu na. Kithang ahi. Pu Kakai kisan in la a Bengali lungthim ham, Sial lungthim ham ti. Sial lungthim le Bengali lungthim thu dan chalak dan chu kithang a asei ji um lou hi na. Chibanga khu, ahivanga Bengali lungthim chalak pen ahivanga chu ken Bengali lungthim chu ka vet kit nalai hi, channel mi kidang ka hi. Ka vet mong mong hi, shortcut lampi ka het, agamlatna lampi jong ka het, ahivanga chu ka tou a, ka chena ding chu ka sei a ahile, anai lang pa eipui louva, agamla lang pa eikolpi a, 70 an thum chu. Ahi chu, shortcut na chu che le 35 bou chu. Ala ka hung kum phat na hi, ka sei le, hilai hitai ti. Amun chu dihna chu. Ahivanga chu, hilanga hi ka kol ding chu shortcut na lampi um chu. Agamla lang ta eikolpi chu, ka sei lou mong hi chu. Ka kum phat na, shortcut lampi na het lou ham, shortcut na neipui ding hin, long cut na ipi da, agamla neipui a 70 na thum ham. Police koma report ka bol dam tu peh peh na hi Bengali police ho lai la ho ka che a, ka ti le. Ahung kicha tai na. Silchar a che kha lou nei hisah ham. Hindi a eiho chu. Hindi nei ho hin. Kei chu sepai koma na ana tong kha khan Hindi pao thim a ka thim e Hindi pao ka tho lou de ha. Silchar a hi Bengali pao na man u hin Bengali a ka pao ding, Bengali a ka ho ding he ka ti a. Bengali pao a kan no chu. He ka te. Ati ja dan dan chu. 20, 50 lo bep ma nikho tha lo a rickshaw tol pa chun boina ka to sanga tia thip bia, bhaiya. 30 nei pen lang che yang an thip bia nei tia thip bia ka da kha. 30 ati vang chu 35 ka pe e na kito cha cha. Cha ka sei nom pen chi a le na. Ka sei nom pen chi a le. Henge mi bangin class 11, 12, BA, MA chu sim jou ta hi jong leng na. Class 8 bep chan final jong ka fail ka pass thei lou khop ma, Mizoram kana che chom a, Mizoram a ka um a, Kolasib District a President pa in contractor pa in a na kana toh a, bodyguard toh a kana pan a, Mizoram conference len tah tah ho um teng le, a gari a eipui a, a gari kana nga a, bodyguard banga kana pan a na. Ahilou le bol thei thei in a ka bol a, 4000, 500, 4000 bep kana lo ahi na, chulai khang a 4000 ti ho chu, tulai a 8500, 9000 ho hung hin tia, a value dan chu kati ahi na. Ahile ipi da kei, ta ha, ka sei dinga 28, 29 lang kahi ta chu. Ahivang ipi da ka lip ham ti a le ka lungput khat mai a. Mo na, mo chul vah lou ding ti khat lungput ka nei na, ka lip ma, ka lip ma. Tu chan gei a hi Pathen in damna eipeh a le. Gal le tol, gal kap ding kisan a jong ready sa tabanga um lunggel put ka nei ka. Tah chapa mong mong a kigel ka. Tilou le Mizoram a kum a jong, koi ni ham tilou, amahon Thadou ti jiu na. Kei Kuki kahi kati jeng je. Kuki Mizo thakhat ihi ve kati jeng direct. Amahon asei ding hetlou na. Henge Kuki ti jong leng Mizo pao ka tho ahi, ajeh chu Mizo a ta, Mizo a kigom khom tau te. Akoi, ajeh chu Lusei ti jong le, Lusei le le chu hilou chu, amaho khu Malte, Lusei, Sailo, kigom gam tin hi uva chu min Mizo in um itin, Mizo pao sah tau te ti uva mi Mizo ati a chu. Agam a um po hi to a chu Mizo pao po kitho ahin na. Alangkhat a chu ga sei dinga Kuki chapa khat Mizo a um in Kuki um e ti chu kei clear, kei proof ahi a chu Kuki chapa kha kiti jeng a kei vang chu thengsel a. Amahon Kuki chu ahetna uva Kuki mo. Lenboi a Kuki mo. Oh, Kuki chu ka hre lom, Kuki Mizo chu inang alom, ti na. Kuki Mizo chu thakhat ahi, ti chu sei ji nauvin ahivangin Kuki ka ti teng le Mizo in ahop lou. Mizo i ti teng Kuki in ka hop jep lou. Na, ahivanga chu Chin, Kuki, Mizo chu thakhat ahi ve ti chu. Kihe en jong na story a pat na. Aya, amaho thusei a kona jong kei ita ima ana kichapan a ima kihet lou jeh a kahet na sasa kadoh a Mizo khat. Kiloipi ho khat kadong. Lusei hi koi ho ham, Mizo hi koi ho ham ti hi kaga doh mai mai le. Kana toh na. Lusei jong Kuki hin, Lusei jong chu Mizo hin, Mizo jong chu Lusei chu la. Tua, i pao man hon hi Lusei tong ahi ati. Lusei Kuki a inang alom ati. Lusei pawh Mizo ania, Mizo pawh Lusei alom, inang alom atia. Tabanga chu na, Thadou Kuki, Kuki Thadou thakhat amon, Thadou tia i ko. Thadou tia i ko lou le, Kuki ati le Kuki chun Mizo ga hop jou lou ta na, Kuki chu nam len ta na. A history a chin sut dinga la Mizo sanga Kuki chu upa jo, chu len jo kit ahi chu, chi a chu min. A Mizo hop ding chu adei a chu Kuki chu ga sei nom lou chu. A Chin chu na ga sei nom lou chu. Atabanga chu, eihon nang, itabang ga la go go jong le han. A Mizo le Chin chu, a nam khat na ding hita chu. Chi a chu, chom chom in um jong le han, eiho hi. Chin, Kuki, Mizo chu thakhat ihi jeng ucha tina hi chu. Kikhen thei lou, ahivanga chu, a sunga i lut thei lou na. I ga bel thei lou, a tribe ma khu. Tabang thil dinmun chu hi na. Ahi chu tun la hi, live ka bol a ka ma o lim lim chop hi na. Imacha kei story a du da sei hi ing kate. Ma mu de ko na live kan bol bou ve na guys. Ka sei pen chu mo a ka sam hi, ka sei banga chu i sei le bol de ti banga chu, tuni jan hi ti, tuni tarik 5, date 5 hi in, tuni salary mu ni in, salary jong hung lut tan, ka lhalo jong hung lut tan, lhalo chu hung lut le, hung lut le, Pathen in damsel a 2025, 2023 gal a hung um in, gal um a pat na boina thina manna nam mite jong toh in na, Manipur lang in Kuki Len gam in hijong le, alon jeh kei poi, kipona lheh jeng in, henge mi helou chakhat in YouTube ma kon in, WhatsApp ma kon in jong neocha chan jong sum le pai na kithot thang le le na je chu chu sei da tau te. Nam mi in ato toh, ein dama hin khui man chu kiti lou e na. Ale ka sei nom pen chu. Ka sam hi ka neo a pat na ka che nom lou hi. Ta chapa, Kuki chapa, Haokip chapa, mong mong lungput ka nei e ti vang ka proof e kei vang. Ka kigel gel ji a la ka lungchang mong mong na. Lung neo na kiti ka nei lou na. Hilai chu ka pha a, kei hung thi ti ham, thi lou dam ti um ta lou na. Ahivanga chu mi phat le ka phat jeng. Ahivanga ipi jeh a ka lunggel thei ham, ka lunglen ham, ka lunglen cheh cheh ham, ka lunggel Mizo ho thusei le. I rilru jao ati u amahon. Lunggel len ati u na. I lunggel i letna, lunggel i hop let sa a le, ahao ta jong kikiloi thei, chapang ta jong kikiloi thei, i sanga len ta jong kikiloi thei, upa ta jong kikiloi thei, Pathen jal a kei hi kisei phat na lou va, sepai officer len tah tah ta jong kana kihou ji, contractor len tah tah, len tah tah na, mi hao ta jong kana kihe, ka kihou thei e. Ama insung genthei kahi pa hin apoh jou lou jeh ahi, hitia ki um ahin mi tilou a le, Mizo ho thusei khat hile. Thing i put nikho um intin thingbong, na, i let nikho um intin, i neo phat kho um intin, mihem in phat khat cheh anei ati khu na, hiche khu kitho ahi na. Koima chu genthei thei jeng lou ding, hao hao jeng lou ding, koima chu dam dam jeng lou ding ahi na, na dammo phat teng le na het ding. Kei jong eo le le jong lang kahung natna dengue kahung vei a chu adang kagel lou chu. In hoi le hoi hile ka in sicha hijong le kanu le kapa anga kium hen lang kibei jong le ti pou chu kalunga kagel e. Ajeh chu gampam a bei a mun chom a bei a inkote hung boi ding dan chu kagel a, hiche bou chu kapoh na ne na. Chule Pathen kagel doh in. O, leiset nasahna kana kibol sot dan dan ti ho kana geldoh jeh in. Ahivangin, kadam jongle, kadam mo jongle, leiset mihem hing nalai kei jeh in kachamkim poi, hijongle, Pathen, Pakai Jesu, eilhatdoh pau. Kol hon jong Pathen atahsan chu, koi pen tahsan ham kahe he ken vang na. Ahivanga kol le pai kiloipi ho hi doh a ahile. Tilou le katoh ji a, Chennai a kium lai a, tua ipi ga tu tam. Saiba tiu ha, Pathen a tol le le ga ne va chu. Nangho Pathen in hai theina ei akhoh a thi thei hin. Keiho Pathen hi thi thei lou hitai tonsotna na, cross a kikhen beh a, tonsotna van chunga um ahitai. Alhagao hi, ama hi, mihem mu thei lou di mong mong a um ahin, keihon katahsan in kathi teng le ama koma kache diu ahi ti ho kasei jin. Hou le beh in jong kana kihou jiuvin, kol hon jong boina eisempeh pouvin, keihon jong boina kisem to pouvin mo a, anopna a, hou thu a kihou hi, o bhaiya kati jiuvin, kihou jiuvin na. Chan geiya chu. Chong chu aseina thip lou a, le hou le beh a na kinah kit thei u hi. Natoh na thamna a jong. Chong chu thusei dan thip kit ngai. Ipi jeh a, thil tekah dan, ahilou le thusim kahet thei a, thusei kathip ham ti a ahile, keima experience, na, keima experience khat. Na, kagam va hat, mi lah sa lah a kana lhat jeh a hi kahet e. Thengsel in sei leng Naga tong kaha kiloi. Tripura mi tong kaha kiloi. Mizoram mi tong kaha kiloi na, kei, eimi chu sei da tau te. Kachena jouse a eimi toh kiloi kihe thei kahe. Na langkhat na. Mizo pau jong tua ang kathip nalai. Mizoram ang kache nom ahivanga ka condition a poh lou lai na. Ajeh chu, toh le tham insung, u le nao nei kihi a chu sum le pai hol ngai a, ahi kisahsah ngai ji a, ahile dei banga idei a, sum gapai a, bahara pai a, gava le a, tham le a, umden ji chu, life, loss ti dam na phat hi pamai a, ahile kimo pot pot va le le lou talou ahin na. Pathen lungset in khatvei dingin vang tun vang, kaphah nom, kache nom, kamu nom, no kamu soh kei ta in khatvei dingin kalung achamkim sel tai kei vang chu. Thengsel a sei dingin na. Tuni tarik 5 date 5 ahin, kasei ma banga jan hi dunga. Date 5 jou ni khat ni ni kahepoi na. Tuni date 5 ahin, tujan ahin, ahilou le jinglhah ham akit ham le kasam hi na, kana kiche chom got nahi, katina chu, kaneo a pat na sam che chom mui ding ti ho kadei louna jeh chu. Tah chapa khat na, ahilou a le kasam jong a, ajan jeh a chu, ka it ji toh hile min asam ajang a mam pet jeng hoi tan hoi sa vin lang kisem ji ti se le chun sol pet sau de ati ji vin kon khat in nasam nache a hile 120 nape ding chomcha khat la che chai loi diu pamai val jeng sum pamai sa ati ji vin toh le tah ko min. Chi jong chu hin achi a ha amin tamtah tah chesa a mi 120 pe chu, kei hi chomcha khat che le che chai loi jeng 120 kape thotho na gai. Hijongle, chamkim hijongle na, Pathen tahsan khat chate hina jal a chu na, nangho, nakati le gel sei uvin lang, Even, Reverend Pastor, GMFDI, Pathen lhacha, GMFDI hon Pathen natong hi chu. Pastor Reverend hon Pathen lhacha Pathen natong hi chu. Social media nakidem, nakidem jeng kei kadat mong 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 hi chi vang hi. Kahat lou vang a na. Kachamkim lou vang a. Kei vang Pathen, eisempa Pathen, chunga Pa Pathen, Pakai Jesu katahsan jeng hi. Thengtah a, ase kabol jongle, pha kabol jongle, Pathen khat kanei ti katahsan e. Kei vang thengtah kasei e, kalunggel jang pet na. Tah chapa khat nahi na, hijongle, ipi dia, oniam kapat na, ipi dia, phat kagot ham kati a, ahile, Pathen cha khat nahi na chu, lunggel hope ilet lou va, ahile, mi jouse toh kiloi thei lou, kihou thei lou hi a chu, kakiphatsah ahi na, kalungchang mong mong hi, lungneo lou, olmona neilou mi kahi na, In chen lou chen in vet lou vang imacha kahepoi, ahivanga kihoulim tona a chu Pakai Jesu neo laiya leng, iti sei ka he he, pipu vaihom thempu ho toh Pakai Jesu chapang chakhat a kihoulim khom thei ve ti dan a chu. Mipa tong kakihoulim thei, chapang tong kakiloi thei, aneo tong, officer len tong, army sap te jong, contractor len ho te jong na, thingnoi lamkai len tah tah tong kakihet ne, thengtah a sei dinga jou sei louva, ami sa chu sei dau te. Ahivanga, henge, itobang officer len tah tah te kihe bol thei jongle, mihem khat hina a chu thingtum iput kom um hinte ham na. Thinglhang ijot kom jong um intin, city a um kom jong um intin, tua kei city a um kahin. Ahivanga, kakigampam umsah chom deh lou. Athupi pen, mihem khat hina jal a chu, naote school kai jong um a ahile, lhalou nia building duty kabol ahin na. Hichu chu, athupi pen a chu, ga kifocus ahin na. Ahile kasam hi kasuhtup dom a duty kabol jin, tia chavai deh a duty kabol hi deh poi na. Mi jan thei dinga kakisem ji, mo jan hi teng la kailha ji na. Ipi le jing lha ham kagel dan vang, tujan kati le, kathil thui khat kaladoh le, ana kikha man tan duty pung 7, jingkah pung 8 makhai a kithou a pung 9 le breakfast kakidon a, cha kine a, cha kidon a, 9 le kipan a, kitou a, tui, light imaho, motor imaho kive sui a na, on thei thei ki on a, kibol ji a, bol thei thei na. Tuni jong company neipa hung jap men. Kakihoupi, kam khat kam ni kasei ni, imacha kasei tam poi na, company nei khat chu sele phale, aya, idei banga, loi le vai banga kihou thei poi na. Jongle, tuni date 5 jan a sam ga che ding kati le, vai gei jep tan, thil khat kaga lah jeh chun, jing ham ahilou le thaini ham jan le kasam hi kache got na hin, kasam che got na pa chong chun kaga phajap min na. Tujan che da tang kate, jing athai le hung chep tang kate, thil khat kalah le kaboipi in, kagei jep tai mong mong a kati in. Ipi hoi langa jam lhai di bon hilou chu, jing athai ana che thei e tin man jong henge. Jing athai le chep nang kate, cha don koma ahilou le theitui don koma na, kahung pha ahi, working koma kati a na, ju langa chu. Tua water supply ti dam center langa kona hung a, amun a duty bol den room special a eipeh u hi a chu, neh le chah hi ihung thah tho jiu hin ahivanga, ihung thah na nai behseh ahi a chu, ken kaga neh den ahilou kakilah ka room a kadei phat phat kaneh aji hi na guys. Chule kei hi jingkah le nilhah seh le cha don mi kahi na. Jing lhah ham, thaini ham le kasam hi kaga che di dan ahi. Koima na online lou tai mo. Tui ga don nge. Ajeh chu dangchah a me na, in langa dap hen un jong le langa mi lumna lai na pon paset set kisil mei mei a, kimu a fan ol ol a kipei pho a jeng hen na guys. Feng thena live ti da kan bol he o. Live. TV a live a, amun a thil kibolna vet bang bang a ho. Ta ka um chan nan vet deu chu. Thil khat ga sei lang nop chom chom in na. Che kahung mo o lim lim he na topic um poi o. Tun jan he. Mo a jing athai le sam kan kache ko ne kati he na. Chule loi le pai kiti jong le, loi le pai na guys. Iti sei dam. Nungah gollhang khat hina chu, nungah khat chu idei chan a ihou le hou ding, ikingaipi le kingaipi ding, ihou le koi ham ihou nom le hou ding na. Inungah khat hounu koma chu iloi khat thu seilou ding. Ahilou le iloi thu jong joh lou ding, kijoh to, pasal jong kijoh to lou ding, numei jong kijoh to lou ding. Ihou le jang pen a kihoupi ding, eidei lou le eidei lou banga chu iti kihou ham eini kikah ahitai na. Kei hina chu, theng jang pen a kasei na. Henge Pathen jal in. mi hoilou kihi vanga chu, kum 16, 17 tong kakideipi atamin, 27, 29 ho tong kakideipi atamin na, dongma kanei ho vel chu thengtah sei dinga na. Ahivangin, henge, thu story ho, chu ho romantic lang sei lang sao val de, tah tah. Kadongma ijat in jia inei sen ham, kadongma ijat toh kakikhen ham na. Ken vang koima vang da kakhen khapoi, koima vang ji kanei sen khapoi. Anumei ho chun eikhen ham, anumei ho chun ji einei sen ahi na. Henge amin amu asei pong katin, mi khat mi ni vang hi. Mun chom kakhol jin kah ahi, kihoumat ahung boi phat na hi, aumna lang, avana lang ahi dongma, anei a lungmong lhamong a khu hetlou phat na, eidon lou hitai ti tabang, agel la hi ken kamu ahi na. Hichu ka experience dan ahi na, mi thukhol them kahi chu thukhol khat. Ji anei in, akisih in, na. Ahilou khat toh kicheng khat in ti taute, mi sa koi a sei taute na. Ahivanga chu, mi ji nei khat chu i thu um tapoi e. Ahivanga ken mi kadongma khat chun ji anei a cha anei man a chu, kahou da lou e. Kakihoupi e. Okay, your choice. Na. Ama thu chu, kei eilungset jom, mi adei jom na. Aman akilhen a, akichenpi chu la, akisih le ama vangset. Kahina hena ikichenpi ahile, kaphat pha isah a, avangphat le avangpha jeng na. Ajeh chu force a koima kabol thei poi na, ahivanga kadei khat vang chu kajol teitei nom chu. Kadei e, kalungset ne, kadei ne he. Nage, kalungset de he, kalungset jeng de he. Kalunggel khel ponge, kati ngam e na. But, your choice na. What you want, you can choice na. Ipi nadei ham, nakilhen thei e nangin na. Numei tamjo hin, melhoi a bou mi aven, melhoi a vetna anei teng ju adon, ahilou le, ahilou louva, lunggel banga um talou, amelhoi lang het talouva, kisih lang pang hi, ipi lang hama kisep atam e na, ka experience dungjuiyin chule, jat eimi numei, hiya jat dang toh kichen thu sei lang na, nanga iven lang chu thu hi, adih kasei a, jou kasei lou, ja koima kilep umlou, ja kei koima chu, jang petpet na kasei a na, thu dih kasei a. Eimi Kuki chanu numei nahi ahile, jat dang koi hijongle, nahou kibahpi kichenpin asepoi. Ajeh chu Christian ahi a le thilse agel lou ding ahi na. Ahile eimi numei khat nahi a, Pathen houlou khat nakichenpi chu, ipi na future um ham, ipi nangaito ham, kihe jeng ahi chu. Nahinkho nopsahna ding, ahilou le, chomkhatna ding bou chu. Ipi kakineppi ding, ipi ka future kineppi ding, ipi custom and na, chon le khan jui ding, tonsot na ipi, idam sunga um a o. Jat dang toh kichen chu. Mi jat dang achon dan chom hi a, mi hou chom hi a, tahsan chom hi a. Ahi nge nangho thu ahi Pathen in. Ahou lou chu vangam a pui lou ding, hetsah na kihet ven lang. Jang pet na kasei e. Koima chamkim poi hijongle na. Hijongle ken thilpha kadei a chu. Kuki numei nahi jongle, jat dang toh nakichen jongle, Christian kichenpi in. Christian khat, Pathen hou khat chu, jat dang hijongle, lhagao langa, tahsa langa phatlou kiti hi agel nom poi, agel lou ahi, henge chamkim louna khat chu nei jongle. Na, a insung angailut jep, nang insung ngailut mo jep hijong hinante, ahivanga but phatlouna, sunggil phatlouna mong mong khat hi lung hi put hi, nei, lungput hi anei lou hi Christian kiti chun. Ajeh chu Pathen tahsan jeh a chu, asung langa set gel tahtah thei lou ahi na. Hijeh a chun Kuki numei hon jong, jat dang nakichenpi leu, Christian kichenpi uvin kati ahi. Kei vang jang pet na kasei ahi, ka u ka nao, numei thum, numei li aumin, ji anei gam tauve. Ei mi thengset, ei pao tho ho tabou kicheng ahi. Ajeh a sei jong kasei thei ahi. Jat dang toh kichen chu na, building song sagi sa jongle, kei kaphal lou chu. Ajeh chu, song a song gup ma nachen a, Cha na nei ding ipi na future um a o. Nang dinga, na hou kibahpi lou, lhagao langa, iti na thi na sei thei di mi hem. Na chate chon di dan, khankho di gel tong o. Nang na hung te a, na chate hung sei le di gel tong o. Na, kisei jeng le, proof, tahmel a jong, Meitei te mi kicheng jong ka het, Kol te mi kicheng jong ka het, chu tah tah jong. Keima tah tong ka um khom kha chu. Ken ka sei chu, Pathen hou le vang, Pathen tahsan le vang phat di hi a ka ti a. Hichu Pathen tahsan le vang na, ti hong a sei chu numei. A mi sa ho chu sei da jiu te na, ana jo poi. Hia chu kingai kilungset kiti jong le, chia ken ka sei chu. Jat dang pasal, Kuki nungah, Kuki numei hon, jat dang pasal hou lou, Christian hilou, na kichenpi sang uvin, Kuki pasal, nikho tha kilo mai mai kichenpi ho vang chu, ka pahcha jo in, ka ngaisang jo e ti vang proof ka sei ngam e. Pathen le mipi anga ka sei e. Adih ka sei e. Ajeh chu ka experience na, ka khol ka het dan a ka ti chu. Henge kei chu Kuki ka hi chu, pasal ka hi chu, Christian Pathen hou ka hi chu. Na, Pathen Pakai Jesu cross a hung lhatdoh pa, Pathen cha ka hi chu, kei pasal ka hi chu. Kuki nam mi ka hi chu, Kuki pasal khat Haokip chapa khat ka hi chu. Nepali ka kichenpi thei chu, Kol jong ka kichenpi thei chu. Ahivanga Christian a ka umpi di chu, seloupi chu, pasal dinga chu. Alangkhat na sei dinga jong i sei ji na ma va. Pasal chu amin se thei poi 90. Numei chu neo khat suhkhel amin se loi jeng a kiti chu la. Achea chu numei jong chu umji hetlou la min se loi jeng kichih thei lou la viral jeng. Pasal chu alangkhat na min se thei lou chu. Jong chu het ngai e. Ngai se hivin lang na dih ka sei e. Thu sei di tamtah a ka gel um ji e, na ahivang ka sei nom ji pon. Ken adih dih a ka sei e. Ka inkote hen lang koi hi jong le. Adih thudih bou ka sei jeng jang pen a kei tabang mi chu ka hi e. Ajeh chu thudih ka sei thei lou a, apha ka het ka bol ka sei no thei lou a le, ka pen lou hi ipi um ham ka ti chu kei. Ipi bol dinga ka hung pen ham o kei leiset na. Ka hung pen ta a le ka Pathen ka tahsan ding. Na, ka Pathen koma ka um ding chu ka tahsan ding, leiset mi mei na dol a na ka toh ding sum ka lo a ka kivah ding, ku ka nao toh ka um khom ding, ka sopi ka sanggam toh ka kitho khom ding, ka jat ka nam toh ka kingailut ding chu. Thingnoi a le chun gal ka bol ding, gal ka sat ding, ka jat ka nam ka ngailut ding chu. Lamkai khat ahi a le lamkai khat chun lamkai khat ahina dungjui a chu lamkai sei ka jui ding chu. Thina khu a eipui lut jong le ka jui ding hi a. Eipui khel le aman mo kipu ding na. Mihem che dan rule chu ti chu. Jong le hon thingnoi lamkai hin, nampi lamkai hin, pastor hin, GMF dai hin, idem idem, isei sei sei jeng uvin na. Asei sei dem ho jong ahet chen um deh lou. Koima GMFDI jong hoilai mol mun a um ham jong ka het lou. Ahivang a ken ka dem kha lou tuni chan a. Ka dem kha lou jeh a, ka tahsan jeh a jong hi vangphatna ka tu ham. Kisei jeng le, neo khat siki, neo chat in kisei jeng le. Ka umna hin mi ni in, toka ni eipeh in, kengkoh ni eipeh in na. Chujong le, ipi pi ham jong, Christmas gift jong eipeh ve. Chu ka sei nom poi na. Ga ti dinga vangphatna ka tu na ho ka ti na ngai. Ahi chu GMFDI chu ka tahsan in, chu ho chu ka tahsan poi, chu ka tahsan in ka ti na ahi poi na. GMFDI natoh khu ka vet na ahile. Nuchin khu lam le ahilou le. Thang, pitai, event pa khu. Thanglinsei ha. Iti ga sei de ha na, event pa. Te ho khun, ana toh khu ga, lai ga mu, ga vet na na khu. Amit mu thei lou, ahilou le, elbai chat mo ho, avet kol uva, mi ja am khat aboipi uva. Ei, kate, nilhum ke ke a kum khu a chat thei lou, mi mo ho, assassin sa u khu. AT ho, mipi ho, pastor ho, hoiya boipi nom de o. Na, Pathen natoh dan aphat dan chu. Chujong le, Pastor Reverend ho jong kadem poi a. Pastor ho jong Pathen lhacha natong ahin, GMFDI ho jong Pathen lhacha natong ahin, kidem angai poi. Pathen lhacha natong cheh nahi uva, hoilai chu nakidem ham kati chu. Kidemna ding um ham kati kei gel dan a na. Social media kamu ji dan kahin sei na. YouTube ho a kamu ji. Ahivanga comment kabol nom ji lou chu ken. Ajeh chu kapuhnat ji val chu. Pathen lhacha khat, Pathen natong gelgel hi uva, idah kidem ji uva ham, na puhnat um ji dan dan ha. Kaphatmo lheh vanga ken, GMFDI jong kadem kha lou, Thingnoi Lamkai jong kadem lou, Pastor Reverend jong kadem lou, Pastor le Pastor hi dungjuiya Pathen in, Pathen lhacha ahi katia kaja jeng, kangailut jeng, Pastor pu, Pastor pa katia, abag kapohpeh a kathah jeng. Mi ijat a suhtunga kathah lele ham Pastor jong hin. Na katoh lai petpet jongle kathah jeng kei chu. Tabang mi chu kahi. Koiman sei hen lang koiman eimu hijongle, aguh a thilpha bol mi kahi chu kei chu ding thengtah in sei lang. Mi khat in thing naputna katoh kha jongle, kaput hu dam ipi, ei ki-o anga katia kaput hu jeng na tabang mi chu kahi. Jang pen in sei lang, mi kiti tilou la toh tah tah koma, mi kidang pa Haokip tia WhatsApp ma po khu kakoi le Simon nahi lou ham ti ho po sei jin bangin. Chi channel YouTube hin, WhatsApp hin, Facebook hin, Simon Haokip tia min eihet jeh chu, a Simon Haokip ma chu kikoi ji thu hin. Toh le tah tah koma kah le YouTube ma khu, YouTube ma katin, WhatsApp ma khu, mina khu, WhatsApp DP mina khu, mi kidang pa Haokip kati in chu. Mi kidang khat kei tilou la angam kiti khat Jiribam a, he angam khun. Kum 5 kimuto lou hitam, angai ngai nahi jeng in, mi vangpha nahi, mi chulha nahi len eitin. Kanui chop jeng kei jong. Adam dam ahi nam jong kahe hen na. Ipi hile, 2023 a kona Meitei gal hung um in ahile, Lamka kiche got jong kiche thei tapon, che got tete jongle, paisa tamtah pai ngai in, hahsa in. Jiribam iche got jongle, Assam Jirighat le Jiribam border ti taute, Manipur lei le Assam lei na, chomcha khat dival kideng khu. Hilanga Bengali police to, hilanga Manipur police to chu. Auto a jang pen a kiche thei lou phat na khu, Jirighat Kharjol langa kona vel angai a chu. Hoilang lang ham. Katui kichat te hile, kache vah thei lou, kakigel gel a che lou a, ka um bou hin. Jiribam jong kaphah ding, Lamka jong kaphah kit ding katin. Theng pen a seida Lamka, nungah khat kakijol doh in kivil kit hen kitia, gal hung um doh le kiche thei talou. Asuh asa um talou, tua kihou thei talou, na kum alha che kit ta. Hitia, chia hi, kingaipi, kilungsetpi, kipui ding ho jong na, ji neilou a tia hi, kium matha gam ata chu. Ma kasam hi asao beh poi, tarik 5 jou a pat na kha kan che chom jep ding ti kan sei na guys. Abang in hiti ti ipi pi ham nasei diu ahi nge, na nop sei ve sei poi na. Ma ken kamut kah a time pass ti dam. Gam tin Facebook pa hin post sanga chun live ga bol mong mong nge kati ahi na. Tia chu live a ga kivet to hin. Achu sei hi, ken kachepi ho kalunggel kasei bou hin na. Hiche tete, hiche tete kati poi a kasei chop deh deh mong mong hin na, kati sei. Tulai tah i condition ga kisei hin na. Facebook ilut na le kei lhangpi a vang hi kalunglut na hi adang hi pon. Gamtin ibol le, in lang lou langa um le phone kikhoi nom talou chu, toh le tham tama, in le lou a boipi tama. Building duty kihi a chu, Bluetooth earpiece suhto le, mi toh kihou a, ibol ding kibol mo lou na, nilhum keikei a, wifi ka online a, kicheck, free time tam hi a chu YouTube ka kicheck, WhatsApp group ka sem. WhatsApp group jong ka sem a, Facebook jong ka kicheck ma, YouTube jong ka kicheck ma, na, phat ka hou a chu, lou lah thei sah sah na, time pass a na, a um bou hi o guys. Chan tante, battery a bei tai ka kipah e. Nidang le kihoulim kit tau te o. Chai pasal in isei chu bol ding, bol lou ding jong sei lou ding o. Ka kipah e, thank you. Goodbye, all my friend. Loi le gol te ho mangpha uvin. Hung mo houlim lim hi o, tujan chu. Chan chu nga tau tile, mangpha tauvo.